I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi toh ki khubor wa sniaw phylla, wa kha ka bru kawa la 56 snem yrta yei ksu yong ka, namo wa kha ka beipun kawa la 56 snem yrta yei khon wa san u khon ko ha US. Hawa kamtæ kamon kha ko da ka yei tæ i khon bo, hei jingsakhiat ka pyrsa ko wa toh u pun u kha yei tæ i khon bo. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi na i jia wa sniaw phylla haduh katæ katæ iwa da jia ha Utah, United States, hei wa kawi na ki manbei da ong ko, wa ka toh kawa la 56 snem yrta tangwa da kha ko yei ksu yong ka. Kani ka manbei kawa man leh ka beipun kawa da tip pyrtuit kam ka Nancy Hawk, kawa la 56 snem yrta da pdiang sniawbha ko ya i ksu wa thymme yong ka cha kani ka pyrthai, ha i rukom wa phylla. Kani ka beipun kawa na Utah da kha ko yei ni i khon bo iwa da pyrtuit ki kam ka Hana, ha katu ka sngi Wednesday heipor pyrdi sngi. Kani ka beipun da hap ko wow pun wei wow kha da ka ya ini i khon u khon ko uwa da tip pyrtuit kam u Jeff, uwa 33 snem yrta, hadien wa ka pyrsa yong ka kawa da tip pyrtuit kam ka Cambria kawa 30 snem yrta, da hap leh ko ya ka life saving hysterectomy, hadien wa da chitom ko nei wa kha ko ya ki khon kha arngut wa ar yong ka. Iwa mut, ki khon wa nyngkong ko leh ki khon kha arngut hi. Hawa yaklam wa ki lad pathai khubor, kani ka beipun da ong ko wa waroh man i iwa miat wa bha, wei kmen bha kiwa yoh ki yei tæ i ksu wa thymme, i ksu wa san yong ki. Tangwa da ong ko leh wa rap sniaw la ngam heh ko wa hap ya jngai, namo wa hap e noh ko ki i tæ i khon bo wa kha ko cha u khon wa ka pyrsa ko, hadien wa kit ko ki 9 bnai hapoh kpoh ko. U Jeff wa ka Cambria da chem chitom ki la 6 snem, hachwa u yoh ki yei khon kha arngut wa nyngkong yong ki. Wei hadien wa da yoh ki yei khon kha arngut wa ar yong ki, da sniawsih ki wow chem wa ka Cambria ym ye de ko u kha u pun. Kamtæ kani ka beipun da rai ko wow pun wow kha da ka yei khon wa san yong ki, wei ha u bnai wa ar yong u new snem, kani ka beipun da yoh ko ya ka fertilized embryo na u Jeff wa ka Cambria, iwa da chna ki lyngba ka IVF transfer, wei da neh i ha ka, wei neitæ da pun noh ko yei tæ i ksu wa san yong ka. Yei pyrtuit Hana leh da e da kani hi ka beipun, neibhah 6 sngi hadien wa da dep ki u transfer, hadien wa da pun ko yei tæ i khon da em wa kyrsu thiah ya ka pyrdi synyaw, wei da sniaw ko wa em wa ong i pyrtuit yong nga toh Hana, kamtæ da e pyrtuit noh ko ya i tæ i khon bo wa kha ko dei Hana. U Jeff wa ka Cambria da phylla ki leh wow chem wa i pyrtuit yong kani ka beipun Nancy, wei i pyrtuit yong ini i khon bo Hana i jooh mut i, wei i tæ toh Grace. Hawa khatduh kani ka beipun da ong ko, wa ha mynsiem yong ka i jooh hi maya ko ya ki ksu yong ka waroh, wei ye ko u leh yei tæ wa leh ko ya ka Hana ya kiwi won ki ksu ko leh. Kani ka jait pun khon wei kha khon hei thaw yong kiwi khut ki ka kam ka surrogacy, wei da leh ya ini mynda ym ye ka manbei u pun yei khon haduh wa kut i por, na ki daw wa phær wa phær. Kamtæ da chna ya ka embryo yong ki chi kurim lyngba ka IVF, neitæ won da transfer ne implant cha ka manbei wow pun wow kha hei thaw yong ka. Hei yatoh wa kani ka jait experiment kani ka manbei wa pun wa kha ya ini i khon bo ym ye ko wow kam yei tæ i khon, wei hap e ko ki cha ka bei u pa yong i tæ hi i khon bo.